Kasih karunia dan damai sejahtera yang dari Allah Bapa kita dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus menyertai kamu. Amin. Syalom amang inang, selamat pagi, salam parhorasan. Sai didongani asi ni roha ni Tuhanta ma hamu saluhutna di dia pe sadari on mangula angka ulaonta na marragam i. Sarihon ngolu partondionmu inang amang, saroncok-roncok ni ulaon, ingot martangiang, mamuji Debata, pasahathon ngolum, tondim, keluargam, ianakkonmu, jala nuaeng tabohali tondinta marhite hatana. Poda 22 ayat 8. Manang ise na manaburhon hageduhon, gotilonna do sogot hamagoan, jala siap do tungkot ni hajungkatonna i. Orang yang menabur kecurangan akan menuai bencana, dan tongkat amarahnya akan binasa. Demikian firman Tuhan. Bapak, saudara-saudara, lagu favorit kami, Amsisi 2000, amang inang ate, dos do nangkokna, molo sinuan na roa, sai na roa do na ro. Molo sinuan na denggan, sai na denggan do na ro. Molo sinuan hansang inna, hansang do na tubu. Molo sinuan gadong, gadong do na tubu. Molo sinuan na denggan, na denggan do na ro. Molo sinuan na roa, na roa do na ro. Itu hukum alam, bukan hukum karma. Sebab Tuhan melihat apa yang kita perbuat, dan Tuhan yang akan membalaskan semuanya itu. Bapak, Ibu, saudara-saudara, jelas dikatakan menabur kecurangan akan menuai bencana. Maka, satu hari ini di mana pun kita berada, amang inang, jangan berlaku curang terhadap teman sekantor, seprofesi, guru, pedagang, petani, keluarga, dan lain sebagainya. Sebab apa? Kita akan menuai bencana untuk diri kita sendiri. Mari tetap takut kepada Tuhan. Sebab inti Pengkhotbah, kitab Pengkhotbah dan kitab Amsal mengarahkan kita untuk senantiasa takut kepada Tuhan. Asa tahabiari Tuhan i, amang inang, di parngoluonta on. Jadi so tung tasangkapi angka na roa, maradophon donganta, maradophon keluarga, maradophon tongtongta. Alai, angka na denggan i ma tapareahi, angka na denggan i ma tapatupa, asa tongtong dibereng Debata saluhutna i, jala balosonna i tu hita saguru tu asi dohot holong ni rohana na godang i. Amang inang, siapa menabur kecurangan akan menuai bencana, dan tongkat, ya, dan tongkat amarahnya akan habis binasa. Ini warning, amang inang. Tuhan tidak suka dengan orang-orang jahat. Ate amang inang da. Apalagi na sumangkapi na so denggan na roa tu donganna, tu angka sisolhotna. Tuhan tidak suka itu. Tetapi Tuhan mau kita melakukan hal-hal yang baik, melakukan kebaikan dalam kehidupan kita, supaya kita boleh melihat kasih setia Tuhan dalam kehidupan kita. Molo sai na denggan i tutu tapatupa, molo sai na denggan i taparangehon, mangkorhon sangap ma i di goar ni Debata, puji-pujian ma nang di ngolu partondionta, tarpasu-pasu hita, jala las roha ni Tuhanta mida hita. Bapak, saudara-saudara, Tuhan Yesus memberkatimu. Taendehon Buku Ende nomor 424, ayat 3 dohot ayat 4. Tangihon hatana parguru ma i, rajumi ruasmu ginonggongna i. Pangido sai lehon tu ahu tondimi, pargogo mangula sandok lomomi. Tarsor ho mardosa manurut lomom, tung unang datdati sai alo langkam. Dompakkon Tuhanmu pargogo do i, manesa pamalu sude dosami. Tuhan Yesus memberkatimu. God bless you nonstop.